สมัยพระพุทธครบครบพระองค์บานตรัสดังในอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือมีสาเวสาวิกาบานดอลในพระไตรสรณคมให้บานรุจพอดจัดตกชราดินรอประมาณมันบานให้ก็นักมาดอลเรื่องระบบบทบริษัทยืนต้องอ้อเหนียวิง นะมันดังท่ารวลแต่เธอไอ้บานเชียมันบานชูประสบชิมวยนึงอมรัตโทคือแปลงเปลี่ยนนกตัวน่ะไปให้ชีประมาทคลังรวลคลังเจริญคลังพลิกแปลงคลังจันทร์เตอร์บานชีมันอายจำใบนึงรุ่ยพอดจะตกตัวบานนึง ไอ้ดำนาในขนมโลกนี่เมียนตบานสกไอ้การได้เจาะจุ่มเปียในขนมโลกนี่เมียนบานสกไอ้เต้ไปจูบแต่เรื่องดอดดาวดอดดาวคือตกกระสายจะนังนองชีวิตประจำไงหรือบอกกะนาคนจะเหยียดโยมว่าเด่นคือเรียงรอไงนังจูบได้จมูกสิได้ตกนังไอ้สิได้ตกนังเมียนขนมชีวิตเรียงรอไงบรรดาลคานบรรดาล เมียนเปิลตุ่มเนยไอเต้สิได้ตกนังเบียดเบียนดอสับสัตว์กังอ๊อเมียนจินล็อกเปิลส่งใบแต่ขนมขันนะในกาตัวตัวเนยสิได้ซอกได้เชี่ยซอกขาเวตันนี้ก็ซอกขาเวตันนี้นังเมียนกาปลายปลุลดอระเทียนเตอร์ก็นะสิได้ซอกนังมันบานตังเนยบานประมาณเต้ เวอปมาดูจีบบอกในวัดโถใส่มวยตัวเลือดดมทมอดมได้พลายเชยจังบอกเพลียมแทะเพลียมนั่งไอ้เนี่ยส่งไปบอกแต่พวกนากระดายก็เนื้อแต่แทะมวยจังเรื่องขนมโลกนั่งในเวสานมอดหาจีบศพไอ้คละโดยเฉพาะมือแต่โดยเฉพาะบานศพตามหรือเยอะ เราพเนจรเจียจะมอนดาดกายเช็ดนะตามไปยารูปสมเลงคลันรูปเผาทับแปะนั่งคอมีรำสิได้ซอกนั่งเวียวิติตัวไปเตอร์นะเด่นสิได้ตกนั่งเวียหมอกประกอบเป็นเพลียมสิได้ตกนั่งนะเปรี้ยวเลี้ยในการอันได้ห้องตะเลยในบัตรโทกรบยางเวียเตรียมแต่แผลมาเวงนะ มันอยู่ประมาณแผลมาเวงต้องได้เป็นเพลียมนั่งไอ้นะเมียนบานอยู่ไอ้ระบอกกรุบยางได้ยืนค่ะยืนบานศอกนะยืนสรวงนะไอ้มาแผลนั่งนะเวียเลื่อนเชียงอากาศบอกดมได้ลางแต่เลอเมย์จะเตียนนั่งเวียแผลมาเวงเพลียมเรื่องขนมโลกได้ยืนจับรำตกดาท่าเชีย สุเพ็มกุลท่าเชียสกดอมรมณีนะกรุปายยางต่างอ่อนนังเวียนบานยูเถื่อนเวียนบานยูเด้ไปชับปลายปลุลวิเนเตอร์นะนั่งขนมชีวิตระบอบกะนาคนจะเหยียดโยมะโจรหมกกันประพุทธศาสนานี่คือดับใบสกอลในสิ่งใดตกนั่งไอ้สกอลในตกกระสัจจะ นะตกกระสัจจะได้เมียนขนมชีวิตประจำไงระบอกยืนนั่งตามเป็ดยืนรงในสับไงคือรงในจะมวยตกสาบให้กรอนแต่อดเมียนปัญญาดับไปตกดังสิได้ตกนั่งเต้นะสิได้ตกนั่งเมียนกรุบเนี่ยต้องเอาให้แต่เมียนควายเต้เนี่ยเนี่ยก็ตกนั่งเวรอบมันอ๋อสิได้ตกนา สิได้ตกตามเพลกายนาเพลเช็ดสิได้ตกไอการปีกันแหละบาปอักขศสิได้ตกการปีจุเรียกรอมเครียวันน่ะการชื่อจับเซ็งเซ็งไอสิได้ตกจานประการนะเพลกายเพลเช็ดหนึ่งจานประการนะไอรุ่นเนื้อเยื่อมวยสิได้ตกหนึ่งไอก็เป็นแต่อัดเงินปัญญาตกดังสิได้ตกหนึ่ง แต่ยังอ่อนกับปัญหาเธอในรถเนื้อจะมวยเจ้ายังมันสกอลเจ้ารถเนื้อจะมวยปุ๋วเวยังมันสกอลปุ๋วเวรถเนื้อจะมวยนั่งเครื่องอันตรายกรุบแบบยางต้องอ้อให้ทราบแต่มันสกอลเด่นเรื่องอะไรอย่างทั้งหลายจะเนี่ยสกอลในเครื่องกรุบหนักต้องอ้อ
Giang na nâng lục ni lục thọ cột giang chân đôi cột phong nó lừa mình chân mình tiền tọt ấy thế mình liệt trọt đang đầm bay thưa mình lục ao dương giang trục chia chia riêng ra hốt bàn thế vì phải prul vì ra sát thư đòi mình nói cháu cực cầm cổ sáu ạ cổ sáu miền cả bọc phạt nếu rồi lộp lộp và thô chẳng lại chẳng phuông nâng đó nè nâng nông lộp nâng phần nâng thì anh ta dương tì phân xa ấy bị lộp đi ngay xa ai có bộ phục chân khăn xa ai có bộ phục chân khai khai có hình chân mà chân năm mà rồi chân năm mà quân chân năm mà mơn chân năm từ tiết bọc mà phay mà rồi mà quân mà mơn mà xa anh cao chia từ tiết có phần nâng đai rương cứ phần nâng vì anh miền lực nâng thì cứ miền được cả sóc tốc tốc sóc nâng hai thì đây sóc nâng vì miền tách tôi bẩm phọt khe xa mà xa phút bóng xâm tài cả mà sóc nâng miền tách tôi từ tay mình miền đời này sóc hạ về tình yêu tôi thế chỉ sóc hạ đời sự phiêu vẹn thế vấn đề đời lẽ khả nạ nó gọn miền thế cứ sật tay chỉ tốc lẽ khả nạ thằng ông nâng thế nè ọt miền thì đây sóc ấy là tăng nâu khả nông lộp này bàn thế vì bố khả nông lộp này chia phỉ phốc này thì đây tốc thằng ông tì gần lại này phọt chạ lộp thay phần nọ đây chia gì đây sọc bất bồ cứ bệnh là biển nông lộp này ọt miên cả lại ná chỉ sọc tê còn ta chỉ ca xung co tê gì đây sọc cần lo mốc đại cao lãng chỉ hô hai rươi rươi xâm rạp nẹ miên cổ sao bị ba ai pha lấy cao lãng thế ná có cao lãng chỉ hô hai nâng còn ta chỉ ca xa nạp mọt miên rương khá viêm mên sọc phong còn ta xung co là sọc tê nè rừng khá nè prai mình ao chmo tha chỉ sọc phong đôi chia sẻ đây sọc từ nụ khôn ông cam rụp sầm lên khôn rụp hào thật bẹ anh chân cả chốc chấm bẹ nhiên nhám nụ khôn ông pan chạ cam mà cồn đắng nè nè prai mình ao chmo tha sọc phong tại chuẩn piel thế đây sầm cồn là sọc nô nè nè prai từng lái mình ao thà chỉ sọc phong tê nè chân sọc đại ca son là mọt sọc đại ca sầm co không thứ tê làm bật mình sọc tê đôi chia mình lúc có po cái chân á nè việc bang ban mà plet nâng á nè chà thì co thanh nâng với men chia đầm bowl sả la về hia cọt tê ấy nói tê anh ấy còn chia mình lúc có po lươn rồi hát nâng nâng về nia tới rồi sạt ọt tới nè nè là ngôn ấy cái thang mà chăm mình đầm bồ lấy tới rồi mình lộp bộ và nâng bị cục cron hai nâng rương sạt lộp dương từng ọc nia nâng á mà nia nâng nâng rung nâu cron đầm bồ mê nâng nâng ọt miền chong rộp đầm bồ bất bà cót ấy nô tê nâng chong rung nâu cron đầm bồ mê nâng ấy kịch xung co tha vô bộ phục lần hai chia đầm bồ lần hai vô trường mê chuyển chèn lần hai rồi nè về bàn rộp tì bưng tì ở sai tì chưa độ cao ấy ở bị mua muôn chieng nấng thế nấng gọt bay triệp luôn ai chăng miền bọc cột khá có miền đầm bồ thì côn là thô chỉ kêu chưa độ cao bọc cột khá có mình toàn miền thật là con ông sập hiệp rồi nghe thật là khôn ông sợ phiếp, khá đau rõ hai chân chẳng tớ, thật là khôn ông sợ phiếp. Mình miên tì buôn, tì băng, tì phai, tì tùm nơ tơ ở xa ấy nâng ọt miên tế. Ở toàn miên ở quay tầng ọt nông chì vật nâng. Rồi, xây mua chì tì băng ở mặt chọt mòa muôn nông khôn ọt bàn. Hay bài chì tì băng xung cò tư tì băng khó khó. Nói bà cạp xên xên, có là chỉ tì băng đồ đồ ngọt đâm, đồ chỉ xung quân nơi miệng phạ lôi cạ trò xung bát tế xung bay, vô xả thật vào đây ấy thằng ơ, nâng khai chỉ tì băng thân ông chỉ vật, rồi bọc luôn hai có xung quân khóc, nâng rừng tì băng nâng, có bây bàn kia tớ thả vây vây cực giang này luôn gặp bông để tì băng miên, nè trò xung bát ấy thằng ơ, nâng viêm bàn chỉ tì băng chỉ riêng rồi hôn, chỉ hô hai to tư ban dương và anh thầm an tế viên nâng bạc bong bì lục ni tư tì phót cư mình ai rương dốc nơi rồi bọc cực dàng nâng mộp tì băng mặt ông tiệt bàn tế
họ bài chỉ ti phân từ chia môn ở cùng ôm am rồi có ti phân rương ắt phải giao xem xem chia mong cô lập hiệp a lại phải gặp xem xem ti phân từng ao nâng cứ việc con để chỉ rương bao mình trao tập bao nẹt đây mình là chip khóc mui chìm nuôn nâng thừa tê phần nào kề bằng ca nơi một rập bò mui đầm bay ao mình nuôi ti phân chân ta đã chưa chẹt nơi khăn ông rương ắt phải giao phụt phô của họ bao mình trao nên là ai uột an đại bậc cao xem xem ti phân đồng ót nâng có mình ai xem ra chơi chia bây giờ thâm xa ai đa nè đại ti phân bậc bậc cọt nâng tre xem ma sam phật bảo ông xem đại nhận bậc cốt bậc thua bậc song chỉ ti phân độ đông ngọc đâm nè ai tăng khảo sát năng khêm mang ai tăng khảo sát nã mất tâm mang nè ai nè đại ba nữ trẻ trai sở nạ cùng nâng chữ tì phân tiền lực hải rồi mình bị chà là tự ta mà rây sạch chạc thô đến rồi phót chạc tục đại ca chạc lưu nữ sạch chạc thô nếu bê lại phút bò đi xa tầng ơ à sài cùng này trẻ trai sở nạ cùng nâng hải hải có chôn tự đó sạch chạc thô rồi nè chôn tự đó sạch chạc thô cứ thô bất vậy đại chỉ thọ bất cứ không chịu bất ấy là nâng không chịu bất ấy là nâng cửa rồi nếu chịu mùi nâng cà bất cơ bao giang tầng óc cứ tục thì đây tục nâng ấy này chỉ à rắm đây bị pa sơn na nếu pe đây bị pa sơn na miên cẩm láng rồi có phan nhà miên cẩm láng khơi thì đây tục nô bất bạc cát khơi thì đây tục nô thông bất bạc cát ở miền khai khai ở miền ngưng cho lại thế cứ khơi thì đây tục nô men chẳng tệ mà đó nhiệt nhôm bột bò thì sạt cả nà còn chặt thế nè khăn đóng nà chỉ vật là bao dương đạp sạt xong đây phải chạy buồn xem xem đang bị nhu năng một hai rồi hốt mà đòi về đi vì mình không ai bị ca tu rê nơi rồi bỏ nè ở bây giờ trường chừng này xem như thế ai chưa bị xe hấp cứ ăn tập hiệp đang tại mặt đòn kìa cứ chỉ bơ vậy nè cứ chỉ bô cứ chỉ làm bao cứ chỉ trường rồi lạ trường sau mong vậy nè chỉ trường xong này rốt xem tràn mốc này nếu không hấp cứ ăn tập hiệp nâng à tập hiệp cứ rụp riêng cái nhưng đó cứ gì đây tốc tràn nè tại mình prom lẹ bằng mình prom lẹ bằng pro mình khơi thọ mà đa thế ta cao nè ắt khơi ắt đằng ắt dồn tôi lẹ bằng là mạch bàn lẹ bằng mình bàn thế đời sai mình đằng mình dồn mình khơi ta cao nè dồn đằng khơi như hơi cứ mình chăm bạch không bằng lẽ thế vì tư ai nên đò nhiệt nhôm nơi pe để khơi score hơi nữa đôi nhiệt nhôm đừng o ông bà thà bà sân chỉ dương score mình nuốt hoặc cọ mình nè để dương mình score thành đăng chi mình nuốt hoặc cọ thế ca na để dương mình toàn score nè na trong này dây pram hạ cọ ấy giờ mấy coi dương lục bạn đừng chưa chẳng á các bạn ta nơi pe để đăng luôn anh tham việc cọ men chẳng thế với mà chẳng không bằng thà ai chụp rập à này thế việc liệt từ đềm đòn kìa chẳng việc từ chẳng đềm đòn nè nãy con đã chia sẻ đây Obama mùi thật pan chặt khăn nâng cao ná bờ pan nhá bàn khơi pan chặt khăn nâng cứ chỉ tốc bật cả hai bà han nè bà rì nhá cứ cao lên đềm đòn để bà han nè cái lẹt bọn nâu tu nâu hai đây giờ đây tốc nâng nè tu hai nơi đây tục lắm cứ vì từ hai chân thèm một đón không thành nã chỉ môi nâng ca khơi ba nhật khả năng cứ chỉ tục có chúc xong nơi hai nơi giờ đây tục ở cả làng từ vì pro bàn khơi giờ đây tục nâng hơi miền từ sờ lạnh cho chuẩn bị giờ đây tục nâng vừa ấy tiền vì pro bàn khơi giờ đây tục hơi nọ ní đời xa tại ca mình khơi mình đăng thế đời che tại bồng mâu nơi gì đây tục nâng mọc nô đời xa tại mình đăng thế nâng tô cứ ca mình đăng nâng tục khe an nhiên năng mình đăng nơi gì đây tục hạ sự một thời gian an nhiên năng
nên mình đăng nào hết no mà ca sĩ đây tốt nô rương mà ca mình đăng đến việt nam ở sài lan việt nam ở chợ chúng pè việt nam ở khăn no mà cao từ rương ca mình đăng nâng đối với này tầm cứ ca đăng nâng hết đấy đăng đăng này mình đăng ở từ giàu thế đăng miền từ giàu na cứ chia sam po thị ca tra đăng được trong sạch chặt thô sạch chặt nhiên đấy đấy đăng được trong sạch chặt thô này sầm khăn chiêng à ca đăng rương ra nông lô ấy hiện nay nay po là miền bờ tây ni bờ tây nô kịch lô kia ở bờ tây ni bờ tây nô kịch tập làng nông lương tu làng ở po là miền tập mây miền chào lui chào chọi này đây đăng nông po là miền xây xây những cái việc sầm khăn đấy các bạn ta vì mình sầm khăn đôi chỉ cả đăng nơi gì đây tốt nông pan chặt khăn đi thế gì đây tốt nông pan chặt khăn đi nữa nơi về để bồ tát bảo đi sát cả na khôn cha nhiệt nhôm được o bàn đằng đến nơi về để bàn đằng nơi về đằng gì đây bát na trâu ca nơi gì đây sóc âm pi pan nhật khăn lên miền đấy đến lên ngó tha khiom phơi bón trâu bát na ấy nhé khiom phơi bón trâu bát na ấy bàn về xăm bàn về lọ lên ngon không chấm đói đắng vì pro đắng thả tua ban nhật khan đắng cứ diệt tốc cả hai vì ở ngon thả nâng tre ban dạng đi ban dạng đồ ấy lên chọn lên kết lên khóa vừa ở vừa các bạn thấy mình ban ngon miền cẩm đất mùi thả ngon là khi ông vừa dạng ná bạn ban sóc khi ông bật na giờ mấy ở tre lên khóa nơi pe để ban đắng thả ban nhật khan đi cứ diệt tốc hai nô đắng á rương cứ nêu khănong ca đặng nưng ai nhịn nhiệt nhôm cả na con cha thế na nêu pê đệ ban đặng vì khwa ca đặng nưng đệ thưa jeung vơ lần tôl nêu khănong viel vọt sang xá ọh ca lơ yu ông vãi rương khwa ca đặng nưng ai khwa ca đặng nưng đối chân này đầm bay chùm ra anh ca đắng á chân á nhiệt nhôm sạp được khô sạc xá thuê vô thì sao mà nè sạc xá ra ấy thuê ca xạ xu ấy chân ta đầm bay ca đắng nơi về để bàn đắng hơi nè lên lên trong bàn ở với bì bàn giật hàn đắng hơi nè lên trong bàn ở với bì bàn giật hàn đắng hơi bì pro miền ấy trâu chọn ban vì vi tiết tu ban nhật khan nó cứ dịch tốc cả hai nô nè dương miền từ chọn ban ấy vì ban nhật khan rứ có miền chọn ban ấy vì lâu ni tiết đó đôi chuyện nè đây đây sùng co là khăn học nâng vi sốt là kêu tu kêu ăn tả ai sát ở thế là bơi cướp giáng bạc học mò pleem khơi pleet sốt là kêu ăn tả ai chẳng miền ấy trâu chọn ban vì khăn nâng một tiết ở thế phơi giờ mấy rốt ai phọt tới rốt ai phọt ai lươn lươn tới ớt miên chăng ban ấy thà thế nhầm khầm nè xài mò dù hai nhầm khầm nhô bị bày mò dù hai khầm lẹ tục mò dù hai nhầm mần tờ nà chai tới nhầm chăng ban ấy bị khăn ông nâng tiên vì ớt miên xài tới vì miên xài tạc rương ăn ra hành chân nâng là tù bàn nhật khăn nâng đó vì ớt miên xài tới vì miên là rương tục nâng đó nếu về để rong chăm ở cao chi ở nai thì mình chia tới mình chia nắng cứ bận nắng chia chưa riết chia thị mờ nè sốt từ cường tu cường ăn từ ai cường tốc lầm bạ từ ở miền ấy lớn nắng thế nên bật bò đi sạt triệt chăng á để nếu về để cả nhà còn chăng nhiệt nhôm từ ở bàn triệt tam đồng na nâng chăng tới dừng khơi chậm nói khoa khá cứ khoa cả đầm nè khoa cả đầm cả đầm nơi khăn ông tốc này chỉ sầm khăn và một hót này ở school thì đây tốc nâng để khăn ông chỉ vật phải chạm ngay rồi bỏ dưới ở school tốc đầm đòi bình nhiên đầm đòi cài bình nhiên rồi nè đầm đòi mình ô bình nhiên là thiệt đài kịch hà dường cả tộc ấy chẳng lòng chỉ vật đang đời thả nhầm sập ngày này đôi chỉ ở sơ miền sập ấy thế nhầm lùm ba chết này lùm ba chết anh đang đăng lùm ba chẳng đăng trăm từ về tận đây đấy về tận đây này sao ở lòng chẳng tới hai miền từ đây sao cả và đệ tử về u ba gia xã đang về phơi cả đăng chẳng đang đăng nắng đăng tu thì ti là bao bình nhiên thế này tại tu nên tiêu là bác phanh nhá đăng lên nâng
tu này tì là bác khoảnh nhá nơi bê đai bình nhiên nâng thở tu thì đây tục cục giang đặc ốc tu và nhà nâng đăng chơi chiêng bình nhiên score thì đây tục nâng thầy mặt đó khơi tục là sai chạc bật bật tục là sai chạc là ạt hạ nạt tà nâng cứ khơi cho bạn chân thầy mặt đó ta ơ rương rương tục đi tục chân này ta chia thoa mà chia tục nó lên chẳng miền thì đây tục nâng mơ kia là bao nhiêu mà bị nả cục giang này tục nâng mơ nhiệt nhôm thằng ốc cục giang này tục nâng su là tục nâng chia là bao nhiêu thế ở thế thì đây tục nâng nó cứ chia là bao ba nhật khăn rồi nè ba nhật khăn nâng chia mê tục mình men dương rồi nè bà dương mình men chia tu khăn phòng nộ rồi nè dương nó mình men chia tu ba nhật khăn thế rồi nè hai dương con mình men đột tây thì nâng đột tiệt đài pro dương bị ọt miên còn thầy chỉ ca thầm đai bố thầy dương dương tới thế dương mình miên khăn ông panh chật khán ai dương có ọt miên khăn ông ti đồ tây kào ông ti panh chật khán nâng đà cứ vì ọt đôi chứ này sẽ đây tốc là ca là riêng rõ thay rồi bó dương đồng ọt này sẽ đây tốc nâng cứ chết tốc là sạch chạ thầy nhớ cứ chết tốc hạ sạch chạ tốc bật bật tốc bật sạch chạ nâng cứ bật tốc khán là át hát trom nơi bần bán rồi nè tục hạ sạch chặt cứ tục vật rồi nè tục vật tục nâng ọt miên khai khai ấy thế ọt miên khai khai thế sập hiu vậy tục nâng cao láng cứ ọt miên khai khai ấy bằng tay bằng tuổi thế cứ tục vật và co thật tục chẳng đầy một đó rồi nè miên từ lẹ băng miên từ sợi sẽ đây tục nâng cứ lịch lôi chẳng đầy một đó tam khai này từ chia chỉ mòn đạt cái chết nâng tục hạ về tận địa sai chặt khổ sam phá sạch chia ta mới kìa cứ tục bật bật chẳng nó ở miền khai khai ấy thế tục bật là ngay hà tha sập hiu vẹt bật rồi nè sập hiu vẹt thua bật để bật nó cứ bật chẳng bật thật tục chẳng rồi nè ở miền tây chỉ sai thế cứ thật tục bật bật chẳng thế mà đó cứ rút rút bật thoa niêm bật thoa thằng ốc bằng hai nhau ca bật để bằng hai nhau ca bật còn tại ốc miên phẳng nhà đầm bay đăng thế thế nè bằng hai nhau ca bật đôi chìa dương mơ nâu bật thô cực bạc giang thằng ốc bằng hai ca bật rồi bao viên thằng ốc bằng hai ca bật rồi bao viên nghĩa mơ từ thằng mục thằng cao nghĩa mơ mơ kre thô miên dẫn á phô miên ấy chân tử bằng hai cà bật chẳng ngọ nghĩa tư rồi bọt ấy ấy bằng hai cà bật xem xem kia chân tử bằng nè mơ tư rồi bọt chắc chắc bằng hai cà bật ở phía chắc nâng ngó tay mà đồ để bằng hai cà bật chân tử nghĩa mơ kia từ vinh từ mò sọ sờ mình bạc cực cực nghĩa bằng hai cà bật mộng chân cứ nè tục là sai chặt nó cứ bằng hai cà bật mòn chặt còn tại ở miền bằng nhà tự bấm con cứ thả thò mà đa thò mà đa tự ở do cả rom để luôn bàn khơi bàn đằng bàn xoay đó chia ti tăng đây sẽ tập than tạ để bát đó nè tam bật rồi bọc group giang bằng hai cà bật tiệm o bằng hai cà bật nữa đôi chồi được nông prey chẳng chồi được nông prey từ đó khơi đam chờ đàm của kỳ bằng hai như rùa riêng tu đàm của kỳ nâng bằng hai cho ba chân tờ đàm thân nông bằng hai luôn chỉ đàm thân nông đàm sòng cầm đàm bê nuôn leang đàm được xây đàm ấy ấy cướp của hết nâng cứ bằng hai tu luôn ai nâng bằng hai nhóm chỉ đàm này đàm nô chân tờ bằng hai chân miền tự lẹ bằng ấy đàm chờ nặng bạn này hãy sạch đây coi chân này sạch khla ấy bằng hai nửa phép luôn ấy chỉ khla chân tới sạch prah lửa men khá đàn chlu tình ấy chân nó có bằng hai phép luôn ấy chỉ sạch nâng chân tới miên từ cả là luôn chỉ xây thế cứ bằng hai luôn ấy chỉ chân thôi nè nè tu sạch phía vẹt thôi tầng lai tầng buông chi bị xe tục là sạch chạ nâng là được đây bằng hai nửa ca bất tầng ốc oh. Cứ chỉ tu tục bất bất ọt miên từ lẹ băng ọt miên để na một khai luôn ấy bán đấy cứ tục bất bất đó ngay đây mà đăng đăng tay xa thì ọt miên nơi nhiên cứ cả đăng à nè ọt miên nhiên cả đăng tam bất rồi bao thằng ọt đăng ọt miên lẹ thế thì đây tục đăng đó ọt miên lẹ ấy xôm bay bẩn tay bẩn tôi thế thì
miền lẹ bằng anh thì tôi sắp cứ bằng hang nơi tua tốc nó ngồi đò bằng nhà tại mà đơn mà miền bằng nhà tại còn thở ăn miền bằng nhà hay tua tốc nó ngồi bằng hang của hốt bà ăn miền bọn nó bà đi sai bọn bà là mây thế cứ thả mùi trên lọc và phốt ăn miền là nà sọ tốc nó thế to thì phải xa mà xa một trạc đơn làng khăn ông lốt bán của ông trạc đơn nơi sạch chạc thố cứ trạc đơn nơi tục ở sạch chạc hiện đại hợp đơn thế này tục nâng thông mà lân lùm bạ mà lân ớt mình là nạ đơn tu tục nâng cư chìa bánh chạc khán tục nâng chìa nạ tác mình là nạ đơn to thì bánh nhà là qua phải xa mà xa một của ông trông trạc đơn nì chật thành đây cào mà lục bồ thì bật lừa ra tận nạ bà lăng nắng từ vợ ông trung tùm lưu nêu a sự vẹt thầy dạ với chia nó ban vợ ông trung khơi nêu tục ở sạch chạ chia đà hợp nâng đại chi ảnh nạ ta thua nó khơi tu bàn nhạc hàn nắng mình mên chia ra bọc luôn á thế nè môn môn sẽ đây tục ở miền chân thái bần thái ọt miền là đăng hãy nêu chung quốc mốc nâng thì nêu nâng thân nêu nâng tử chia nêu nâng trở mô hẳn đa cai chất nâng thì đây tục nâng nâu nâng miền nâu nà ngay thế thì đây tục nâng nâu nâu chung với ai dạ tạ nạ nâng ấy thế nè thái ọt đăng thế nè